Кур бешикти терметпей, жаман болот. Тайенеси арчадан бешик жасатыптыр. Эмчи апа, балабызды бешикке салып бериңиз. Бешиктеги баланын бек болорун ким билет, карындагы баланын хан болорун ким билет дегендей, биз да өз милдетибизден кутулалы. Арча алып келгиле, бешикке алыстайлы. Diğer canım bir. Ay öte köp büyüsüz boy. Öçür albay alasınlar. Geçin ele büyüsüz boy. Boldu köp büyüsüz böyle oç. Kurgak neme çıktılap keten. Алас, арбаледен қалас. Жамандық адаш, жақшылық жанаш. Жаман көзден, суық сөзден сақта. İçi жаманды ит қапсын, ниеті жамандың пейіннен тапсын. Жаратқаным қолдосын, алас. Ay gelin, gele çükülerde apken. Tumar canın hale koyu atça şolordu oyun. Оңбу. Balano. Gele, balanı böleyim. Oymurdu жаман dese, ырас, чекесіне көз сыйпап қойған тұрбайсың бі? Ай, кел, жардамдашчы. Қолым кетсін. Tumar canına koy al, bastırmayın at gelin. Эми ырымын кылып бешке буюмдарды илели да Кудайдан оğlубуздун өмүрүн тилейли. Көз мончок тагалы. Ошол жерден эле берей. Бияктан эле бербейсиң бе? Суук көздөн сактасын. Келенен жаздыгынын астына коеюн. Улайым ырыскысы кемибесин, камчы илели. Бутун айыл. Кара кылдык какчаган эл башкарган бий болсун. Бутунун астына тыйын коелу. Эл керегине жараган бай болсун, дүйнөгө кароо болбосун. Келе бешикти жабайым. Энесинин билеригин кошо илели. Эми тукумуланып карындаштуу болсун. Ay жалгыз койбойсуң орду. Эми кап ап кел. Тур сени. Жүгүнөсүң азыр. Умай эне кап толтура уйку берсин. Энеси гана. Ай келин, кел. Баланы терметип бешиги ырынырда. Баланы уктатсың, жоксу баланын уйкусун кошо алып кетесиң. Алдей ак бөбөм, ак беш
бешикке жат бөбөм, батыр бол, эрдүү бол, кабылаң бол, эстүү бол. Алдый ак бөбөм, аста балам ыйлаба, апакеңди кыйнаба. Алдый ак бөбөм. Чачуаны сен ыйлап келчи анан, Кел эми бешикти көтөрүп апаларыңа жүгүн. Бактылуу бол, алганың менен тең кал. Өгүрлүү бол, өмүрүң узун болсун айланайын. Бешигиң майылуу сүттүү болсун. Кудайым жалгасын, уучуңуздан. Ай, кызым, чачыланы алып кел.